Syalom, mejuah-juah bapa nande turang senina si nikelengi kami i japa pe kam ringan. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabu GBKP minggu enda. Ya, kekelengen i Tuhan, sope denga si dengkehken kerna kata Tuhan, mari lebe sipindo gegeh bage pe pemeteh i bas Tuhanta Yesus nari, mari radu ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, i ja i bas kesempaten enda banci denga kami radu ras erlajar kerna kataNdu. Mari Tuhan tetap kuasai pusuh perukuren kami, Kesah Si Badia si ngerajai kami, gelah ngasup kami ngangkai kataNdu enda, ngasup ka kami makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngeranalah Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen i Tuhan, si jadi bahan ogenta i bas PJJ minggu enda, tanggal 3 seh 9 Maret, ibuat i bas Kitab Roma 15 ayat 14 seh ayat 21. Mari sioge ras-ras Kata Dibata enda, Roma 15 ayat 14 seh 21, bagenda nina man banta, alu batang belinna, sura-sura Paulus si mbelinna e me meritaken Berita Si Meriah. O senina-seninangku, kugejap tuhu-tuhu maka melala kal si mehuli i bas kam. Kam pe dem alu erbage-bage pemeteh, maka kam ngasup siajar-ajaren. Tapi i bas surat enda enggo kusuratken piga-piga persoalen man bandu alu terus terang gelah mpersingeti kam mulihken. Pang aku nuratkenca erkiteken lias ate Dibata si enggo iberekenNa man bangku. Lias ateNa e enggo ngangkat aku jadi pejabat Kristus Jesus guna kalak si labo Jahudi. Aku erdahin selaku imam si meritaken Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari, gelah kalak si labo Jahudi e banci desken sada persembahen si ngena ate Dibata si ikhususken Kesah Si Badia man Dibata. Dage megah kuakap i bas persadanku ras Jesus Kristus erkiteken pendahinku guna Dibata. Kai si ibahan Kristus arah aku, e ngenca aku pang ngatakenca, e me mabai kalak si labo Jahudi e erkemalangen man Dibata. Erkemalangen ia man Dibata arah kata si kubelasken ras arah perbahanen si kubahan, arah gegeh tanda-tanda sengget si mbelin, bage pe arah gegeh Kesah Si Badia. Bage me i bas aku niari daerah-daerah mulai i Jerusalem nari seh ku propinsi Iliria, enggo serser kuberitaken Berita Si Meriah kerna Kristus. Sura-surangku si mbelinna e me meritaken Berita Si Meriah ku ingan i ja lenga pernah ibegi kalak kerna gelar Kristus. Gelah ola aku tempa-tempa majekken rumah i babo palas si enggo ipajekken kalak si deban. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si man bana lenga iberitaken kerna ia, idahna me pagi, janah kalak si lenga pernah megi, iangkana me pagi." Ya, bagenda kekelengen i Tuhan si jadi bahan ogenta i bas PJJ minggu enda. Ras si jadi tema e me kap, mediate nandangi sekelewet. Mediate nandangi sekelewet, peduli dengan sekitar kita. Dan tema kita enda ikaitken ras sasaran pelayanan GBKP tahun 2024, e me kap berkarya dan berguna untuk orang lain. Ya, bapa nande turang senina si nikelengi kami i bas gelar Kristus Yesus, kuakap sitandai ise Mahatma Gandhi. E me kap, Mahatma Gandhi sekalak si memperjuangken kemerdekaan India dengan cara damai. Dan kalau kita pernah mendengar, Mahatma Gandhi sering sekali mengutip khotbah Yesus di bukit, e me kap kitab Matius 5 sampai 7 yang menjadi pengajarannya. Maka sada paksa, sekalak misionaris si tergelar E. Stanley Jones bertemu dengan Gandhi dan bertanya, "Sekalipun Anda sering mengutip kata-kata Kristus, mengapa Anda kelihatannya keras menolak untuk menjadi pengikutnya?" E maka ngaloi Gandhi nina, "Saya tidak pernah menolak Kristus. Saya suka Kristus Anda, tapi saya tidak suka dengan orang Kristen Anda. Jika orang Kristen benar-benar hidup menurut ajaran Kristus seperti yang ditemukan di dalam Alkitab, maka seluruh India sudah menjadi Kristen hari ini," kata Gandhi kepada Stanley Jones pada saat itu. Mengapa sekalak Mahatma Gandhi mempunyai pandangan tersebut? Ini dimulai dari pengalamannya saat ia bekerja sebagai seorang pengacara di Afrika Selatan yang pada saat itu menjalani sistem apartheid. Sebagai seorang anak muda, Gandhi sangat tertarik dengan kekristenan, dan ia mempelajari Alkitab dan ajaran-ajaran Kristus. Dia mulai serius mempertimbangkan untuk menjadi seorang Kristen dan mencari sebuah gereja untuk dikunjungi yang dekat dengan tempat tinggalnya pada saat itu. Di pagi Minggu saat ia mau melangkah masuk ke gereja, seorang penerima tamu menghalang langkahnya dan berkata, "Hei, mau ke mana kamu orang kafir?" Tanya seorang pria berkulit putih tersebut kepadanya dengan nada yang sangat angkuh. Lalu Gandhi menjawab, "Saya ingin mengikuti ibadah di sini." Penatua gereja tersebut membentaknya dan berkata, "Tidak ada ruang untuk orang kafir di gereja ini. Enyahlah dari sini atau saya akan meminta orang untuk melemparkan kamu keluar." Suatu tindakan keangkuhan dari seorang yang seharusnya mewakili Kristus, menjadi wajah Kristus, justru menghentikan langkah seorang Gandhi untuk mempertimbangkan kekristenan bagi dirinya. Ya, kekelengen ni Tuhan, kai pesan si banci sidat arah cerita i datas ndai tentang pengalaman Mahatma Gandhi? Ya, Mahatma Gandhi mengatakan, "Hiduplah lebih mirip Kristus." E mekap dem perkuah ate, dem kekelengen kasih ras mediate man kalak si deban. Hidupilah teladan Kristus dalam hidup kita. Mediate kita nandangi sekelewetta. Sebab i bas kita ermediate man sekelewetta, e tandana kita enggo ikut muat bagin i bas erberita si meriah. Bagi si ilakoken Rasul Paulus i bas pelayanenna, mediate ia nandangi perpulungen ni Tuhan, labo ibedakenna kalak Jahudi ras non-Jahudi, kerina ilayanina, terkhususna kalak si non-Jahudi si ianggap kafir paksa si e la pantas, sebab perbahanenna la ndalanken undang-undang bagi kalak Jahudi. Ya, kekelengen ni Tuhan, kitab Roma isuratken Rasul Paulus man perpulungen i Roma. Paulus lenga bo pernah berkunjung ku perpulungen i Roma paksa si e, tapi ersura-sura kal ia adi silanjutken kari i bas ayat 22 si jadi bahan ogenta. Melala informasi si enggo ialoken Rasul Paulus kerna perpulungen Tuhan i Roma. Perpulungen i Roma terbagi dua kelompok besar, e mekap kelompok Kristen asal Jahudi si enggo tek man Kristus tapi tetap denga matuhi peraturan Hukum Taurat ras adat istiadat kalak Jahudi. Kelompok enda ndalanken kerina peraturan si lit i bas Hukum Taurat, khususna pe peraturan soal man ras minem. Ada makanan yang halal ras bage pe haram. Bage pe ilakokenna ka denga perayaan hari Sabat ras bage pe wari-wari penting kalak Jahudi. E maka lit ka kelompok si deban, ya, kelompok besar si deban, e maka kelompok Kristen asal non-Jahudi, si la kalak Jahudi. Kalak enda enggo ia ngaloken Kristus bas kegeluhenna, enggo ia tek, ras ia labo ndalanken aturan Hukum Taurat. La ia teriket kerna aturan makan dan minum paksa si e, bage pe labo ka ia ngelakoken perayaan-perayaan wari-wari kalak Jahudi. Melala kal perbedaan dua kelompok enda. Si erbanca mekatep ia la siangkan, saling menghina, saling menghakimi. Bahkan soal pangan si apai banci ras si la banci pe, enda banci jadi persoalan i bas ia kerinana. Tempa lanai lit kekelengen i bas ia kerina, lanai teridah teladan Kristus e i bas kegeluhenna. Ya, si terjadi i tengah-tengah perpulungen Roma enda jelas-jelas ncedai pendahin Kesah Si Badia. Akar dari persoalan e mekap lanai ia nggeluh i bas keleng ate, si erbahanca la ia ngasup ngaloken perbedaan si lit i tengah-tengah ia. Persoalan endalah kekelengen ni Tuhan si memotivasi Rasul Paulus guna nulis man perpulungen i Roma. Paulus ngajuk perpulungen ni Tuhan guna memanfaatkan kelebihan ataupun kekuatan orang-orang di sekitar kita secara positif. Mereka seharusnya saling menopang yang lemah, tidak mencari kesenangan sendiri, tidak saling menjatuhkan, tapi saling membangun, bage pe memakai kekuatan ataupun kelebihan untuk menopang dan membangun kehidupan orang lain. Kristus seharusnya menjadi dasar kebersamaan jemaat, karena kita mengikuti teladan Kristus akan mampu menguatkan kita untuk saling menerima satu sama lain. Ya, tambah si e kekelengen ni Tuhan, sebagai informasi, surat Roma enda merupakan surat terpanjang yang ditulis oleh Rasul Paulus jika dibandingkan dengan surat-surat lainnya yang ditulisnya. Dan surat Roma ini merupakan kumpulan kebenaran yang terdalam dan terkaya yang diberikan oleh Paulus. Banyak sekali doktrin, ya, tentang kebenaran yang diberikan, yang disuratkan Rasul Paulus. Dan kalau kita lihat, Paulus berfokus pada pekerjaan penebusan Tuhan Yesus melalui kematian dan kebangkitan-Nya yang sanggup memulihkan persekutuan yang benar antara manusia yang berdosa dan Allah yang Maha Kudus. Maka genduari mari sinen kekelengen ni Tuhan, kai si banci sidat arah bahan PJJ-ta sekali enda, kitab Roma 15 ayat 14 seh 21. Maka lit piga-piga jenda jadi cataten si ibahan kami. Si pertama e mekap, Rasul Paulus nuriken kerna sura-surana si mbelinna e me meritaken Berita Si Meriah. Maka harapenna bage ka min ngawani perpulungen ni Tuhan paksa si e i Roma, ras bage pe kita kerina kalak Kristen si genduari enda. Si peduaken, Rasul Paulus melihat banyak potensi i tengah-tengah ngawani perpulungen i Roma. Iakuina, ipujina bahwa melala kal si mehuli i bas warga jemaat i Roma. Bage pe uga warga jemaat i Roma dem alu erbage-bage pemeteh. Maka situhuna ngasup nge ia siajar-ajaren i tengah-tengah perbedanna. Bagi si enggo ilakoken Paulus selaku rasul Tuhan, isaksikenna. Sebagai pejabat Kristus ia saksikenna uga ia ipake Tuhan guna melayani kalak si labo Jahudi. Ya, segelah erkemalangen man Tuhan ras banci jadi persembahan si ngena ate Tuhan. E maka si peteluken kekelengen ni Tuhan si banci siidah arah Roma 15 ayat 14 seh 21 enda, e mekap Paulus ngajarken bahwa keselamatan yang diberikan oleh Jesus adalah milik semua orang, bukan hanya milik segelintir orang atau kelompok, bukan hanya milik orang Jahudi semata. Keselamatan didapat hanya melalui iman kepada Yesus Kristus dan bukan karena orang tersebut adalah orang Jahudi dan melakukan hukum Taurat. E maka si peempatken banci siidah uga Rasul Paulus nuriken uga pengalamenna selaku ia sebagai sekalak rasul. Dia bercerita tentang kuasa, juga tanda-tanda dan mujizat-mujizat yang boleh ia alami karena kuasa Roh. Oleh karena itulah, ia mau bermegah di dalam Kristus dan dia sungguh-sungguh mau melayani jemaat Tuhan, bahkan jemaat Tuhan yang belum menerima Kristus sama sekali. Paulus tidak merasa hebat karena telah menyelamatkan banyak bangsa-bangsa dalam pemberitaan Injil yang disampaikannya. Tetapi bagaimana Rasul Paulus berserah dalam penyertaan dan tuntunan Tuhan di setiap waktu yang dijalaninya. Ya, arah si enda kekelengen ni Tuhan banci siidah uga Rasul Paulus menghidupi panggilannya. Dia meneladani Yesus, hidup seperti Kristus dalam kehidupannya. Teridah arah ia mediate nandangi kerina perpulungen ni Tuhan, subuk kalak Jahudi bage pe si la Jahudi, kerina ilayanina, berkarya ras berguna Paulus man kalak si deban bagi sasaran pelayanan GBKP tahun 2024 enda. E makana kekelengen ni Tuhan, bapa nande turang senina si nikelengi kami, melalui bacaan firman Tuhan sekali enda, iajuk kita selaku anak-anak Tuhan, kita pe harus menjadi Rasul Paulus, Rasul Paulus zaman now. Setiap kita memiliki potensi luar biasa untuk berkontribusi pada kebaikan dunia ini. Salah satu aspek penting dari kebaikan tersebut adalah kemampuan kita untuk bermanfaat, berguna, baik bagi diri sendiri maupun bagi orang lain di sekitar kita. Tanpa membedakan siapa pun, semuanya kita layani. Sebab kita telah menerima keselamatan dari Kristus, maka mari kita bagikan kepada orang lain. Teruslah berupaya menjadi pribadi yang bermanfaat, yang berguna, di mana di dalam prosesnya kita tidak hanya membangun kehidupan yang lebih bermakna bagi diri sendiri, tetapi juga menjadi bagian dari perubahan yang positif bagi dunia di sekitar kita. Ya, yakin dan percaya kita, kekelengen Tuhan, ketika kita hidup dengan prinsip ini, kita akan menciptakan lingkungan yang lebih baik. Kita mampu menjadi wajah-wajah Kristus bagi orang lain, sehingga akhirnya tidak lagi terjadi bagi pengalaman Mahatma Gandhi ndai. Tapi bagaimana setiap orang di dunia ini, orang-orang di sekitar kita, dengan kita terus melakukan kebaikan, kebenaran, berguna, berkarya man kalak si deban, iidah kalak Kristus i bas kita. E maka ipuji, isembah kalak Kristus arah kai pe si ibahan kita. E maka, mari kekelengen Tuhan ertoto kita, gelah ngasup kita ngelakoken kai si jadi kata Tuhan enda bas kegeluhenta. Bagenda kata Tuhan enda ibagiken kami, turah janah erbuah bas kegeluhenta, maka mari ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu, si ngingetken kami i bas kesempaten enda guna erlajar arah kegeluhen Rasul Paulus, i ja tetap ia mediate man kerina kalak, i bas uga pe kalak ndai ialokenna, bahkan la ibeda-bedakenna kerina ilayanina. Maka pengasupNdu pe kami Tuhan, gelah kami pe bage, ngasup kami melayani, berguna, berkarya man kalak si deban, segelah arah kegeluhen kami pe tetap ipujiken kalak Kam Tuhan Dibata kami. Maka Kam si pepanken kataNdu enda Tuhan, gelah ngasup kami ndalankenca, i bas gelar Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, sampai jumpa ka i bas PJJ minggu si reh. Mari tetap berkarya dan berguna untuk orang lain. Tuhan Yesus si masu-masu.